El Consejo Estatal para las Culturas y las Artes de Chiapas te da la bienvenida a las transmisiones digitales del programa cultural El Arte Ayuda. A través de nuestras redes sociales estaremos transmitiendo talleres, literatura, artes escénicas, visuales y populares. Sigue nuestras transmisiones y disfruta de todo el talento y la pasión de los artistas y creadores de Chiapas. K'u xaelanij jchi'iltak, ta jk'oponoxik ip xa yu'un to antiguo slumal tan oketik, ja' xkaltik ta kaxlan k'op Venustiano Carranza, Chiapas, ta xk'oponot Rosa Cecilia Jiménez de la Torre, ja' jech jbie, me mu xana'ike ja' jech jbie, oyikutik te taller de fortalecimiento de la tradición oral y elaboración de cuentos en tzotzil, variante de Venustiano Carranza, Chiapas. Me xana'ik ta ba'i sk'ak'al ni likukutike, nik'opojukutik jutuk k'u xchi yet'esojik k'u ye sna'ik, k'u ye spastaltik te antiguoetike, ta jnanabeltik, tatabeltik, xchi'uk ta muk'tik viniketik much'u oyik sk'elik te ta ch'ul nan. Jechuk oy te ta jnanabeltik, ta jvixtik, much'u jechuk sk'elik te ta ch'ul nan, ja' xkaltik much'u spasik ch'uresal, xchi'uk much'u jechuk tik'ilik o me sk'u yan sk'elik te li' ta jteklume. Avile, me xana'ik volje, laj jk'eltik jutuk k'u xchi xich' tunel te k'u laj jcholanboxuk ta kam te laj jpase, k'u xich' tunel, k'u ye sba jchabitik, jechuk k'u xchi ba jtuntik te ta sts'ibajel te ta jk'optike. Jna'ojtik la kalboxuk volje te xchanel te ta ts'ibajel te ta jk'optike, mu stun jun chim k'ak'al, stun epal k'ak'al yu'un te ta jchantik jutuk te ts'ibajel te ta jk'optike. Ja' sk'obil jo'one ta jk'an xkak'boxuk ta ilel jutuk te k'uy te xich' pasele. Avile k'uy xal te ta sbi te taller ta kaxlan k'ope, xal te ba jpastik jun lo'il k'op. Lo'il k'op ja' cuento ta kaxlan k'op. Avil itajove, jo'on ba kak'boxuk ta ilel itajove. Mu xa ba jpastik el, k'u cha'al te mu ba yich' sjale, mu ba lok'uk te k'u yepal ba jalejuk te le' aye ta jpastik jo'oxuke. Ja' skoj mu ba yich' pasel, ba jpastik el, pasbil xa ku'un, ts'ibajesoj xa, ba noj kalboxuk k'u cha'al te k'uy ts'ibajesbile, yu'un mu xch'ech'abonik y jechuk mu xjalij lek ep k'u yu'un te sjalil te ni abet ba jpas le' ayeje. Lek. Me la kak'tik venta li'e ta ak'ole xal lo'il k'op. Kak'tik venta lek te ta ba jchantik el k'u xchi ta tunel te sts'ukal te ta jk'optike. Li'e xal lo'il, lo' xbat te sts'uke ts'akal yu'un o, xal lo', lo'il, lo'il k'op. Xak'tik venta li' ta ka'e ja' ta jtuntik k'u xchi laj jcholantik ta kam te laj kiltik volje. Le'ye oy ts'akal ta ka, sk'an xal k'. Xokol no kak' lotal, sk'an xal k'. Ja' jech oy ku'untik ta jk'an jchantike, ja' ba jpastik ono. Ba jpak'tik te kok'tike ta yak'ol li ta jpak'atike, ba kaltik k'. Jechuk ba kaltik jach'uk ba jchantik el. Ja' jech oy ku'untik k'a, k'e, k'i, k'o, k'u. Mu xkaltik k'u, xkaltik k'u. Ta ante la kiltik volje ja' xtal ke ta jeltik te k'uy xich' alel te u ta kaxlan k'op. Jechuk k'uy te stunik ta sikil osiltik stunik u, jo'onukutike ta jtuntik ü. Ja' skoj xich' alel k'u. Oy ku'untijuk ta alel ka', ke', ki', ko', ku'. Jechuk spas ta alel k'a', k'e', k'i', k'o', k'u'. Ja' jech k'uy ba jchantik el, me laj jchantik el ento ta jpastik el, ta xkaltik el ono, ja' jech spas jchantik jutuk. Xtavan, me mu xana' xak'opoj te ta jk'optike xtavan, me xana' xa, oran xa no spas xapas ja' no te sk'an te ba pasulan yu'un xkom ta ajol k'u xchi ba tunel sts'uke, bu ba bak'el te sts'uke, ja' jech o xbat te k'uy ta ts'ibajesel te ta jk'optike. Lek, jna'ojtik te jun lo'il k'ope yich'oel jun sbi, oy much'utik oyik te ta lo'il k'ope, oy bu te spas te lo'il k'ope, xchi'uk k'u spas te much'uk oyik ta lo'il k'ope, y xchi'uk te lo'il k'ope xlaj, oy p'i slajeb. Mu xkaltik sokem yo'onik te xlaje, mu xkaltik te o staik ilbajinel o staik majel ju. Xlaj p'i te jun lo'il k'ope. Lek ba likukutik sbi te jlo'il k'optike, sbi Jkot ch'in xux. Jkot, k'u cha'al mu la kak'tik jun, Oy chkaltik jun ch'in xux, la kil te xvilet jun ch'in xux. Mu jechuk talel jun ch'in xux, ja' talel jkot ch'in xux. La kil te xvilel jkot ch'in xux, k'u cha'al li'un to jkote ja' xich' tunel yu'un k'u xalik ta sikil osiletike, jo'onekutik le' xkaltik animales xkaltik ono, mu jna'tik lek ono k'uxi talel, ta sikil ositike xal chonbolometik. Ja' te ja' bu x-och te xkaltik jkot, cha'kot, oxkot. Kaltik oy ku'un jkot jmut, cha'kot jmut, oxkot jmut. Ja' ech pajpastik eloj, ja' bu k'u yes te xchotjike, xchanabik ta chanib yokike, ja' xich' tunel ta jkot. Ja' ono te ta chonbolometike jechuk ta kujlebale oy xalbeik jkot xila o jkot silla, ja' chalik o. Ja' xich' tunel o te jkote. Ja' skoj la kak'tik jkot ch'in xux. Le ch'ine, me la avak'ik venta te bu laj chalboxuk volje ta amtele, oy ch xchi'uk oy ch'e. Li'e ta jtuntik ch'e. Jechuk ja' xkaltik oy ch xchi'uk oy ch'e, li'e ta jtuntik ch'e ch'in. Ja' ech oy ch'a, ch'e, ch'i, ch'o, ch'u. Oy je'uk cha, che, chi, cho, chu. Oy je'uk cha, che, chi, cho, chu. Ja' ech k'uxi xbatel le xux k'uy la kaltik volje, ja' li'e ba kaltik venta k'uy ba jtuntik, mu xbat SH, xbat X, xux. Me xavak'ik venta mu xkaltik xux, xkaltik xux. Lek ba lik'ukutik. Xal jo'on ichanemtesuk bu laj chan june ta sikil ositike, ja' slikesik o slo'il k'opike. Ja' skoj ech ba jlikestik avile. Jo'onekutike xkaltik ta ba jlikestik oy to ox. Jo'on xkaltik oy to o. Ja' xkaltik jo'onekutike. Nam me oy mu xal oy to ox, oy xkaltik xal ik'ox. Oy to ox jun velta ta jun muk'ta ch'ul ja'mal. Muk'ta ch'ul ja'mal. Me xkak'tik venta le oy jun xa ch'e, le oy glotalile xal ch'ul. Mu xkaltik ch'ul, xkaltik ch'ul. Ta ch'ul ja'mal. Bu nakalik epal xuxetik. Jun k'ak'al, xkaltik venta le oy k xchi'uk sts'ukal, k'ak'al. La yich'ilel yich'. Oy jun xa ch'e. Xkaltik venta bu lek oy te sts'uke. La yich'ilel te xvilvun leye. Ko'ol xbat, sts'akoj sba xbat, muk ba kak'tik, muk ba jch'aktik k'u cha'al ba yal xvilvun. Le xal xvilvun jkot ch'in xux. Le ko'ol xbat, ts'akal xbat, muk ta jk'ejtik. Buch'u leye? Ta jk'an chavak'ik venta te leye oy jak'o k'u cha'al xich' alel leye. Xich' alel much'u, xich' alel ja' ech o much'u, xich' ts'ibajesel buch'u. K'u cha'al mu spas ta xkak'tik chik M, xba chik B. Buch'u, mu ba kaltik much'u, ba kaltik much'u, ba jts'ibajestik buch'u. Xlok' ko'ol ono xbat, ko'ol stsakoj sba, muk ba jk'ejtik. Me la jk'ejtike yan xa k'u ba yal. Ta jtatik jun xa K glotal, k'. Xlok' skotol k'ak'al ta sa'el, kak'tik venta bu xbat sts'uke. Ta sa'el sve'elik. Kak'tik venta li' ay jun V, mu ba kaltik B. Sve'elik. Xbat jun sts'uk li'e, sve'elik. Ja' jech k'uxchi leye mak xch'akobil, ja' no ke muk i'oche, la kak'tik ta olon. K'uxchi xbat ba sa' nichimetik. Xchi'uk, oy jun xa, li'e oy jun chi'. Xchi'uk, leye mu akal, muk ba jk'ejtik leye, muk ba jk'ejtik X, yu'un chi'uk. Me la jk'ejtike yan xa k'u ba yal, me la jk'ejtike ba yal xchi'uk. Ja' skoj xbat, sakal xbat, xchi'uk pik'ok'etik. Xana'ik k'u yes pik'ok'etik? Ja' te k'usi ch'in nichim xlok' ta ta jamalaltike xalik: Ma'pik alun te oy sjam je'uk, xalik te ta tsebetike, muk' lek te ta pikel pik'ok'etike. Me laj jak'ike, na ba yalboxuk ananavelik, atatavelik, o na me albebiloxuk: Mu xavixtan pik'ok'. Chik, me lavixtan pik'ok'e, ba vok'tan lan ak'ustik ta tuntan lan yu'un bu ta pastan ave'ele. Mu jna' me jech albebiloxuk, ko'ol me latsaktanik pepene. Li' toe ja' xalik jnanavetik jtataveltik, me lavixtan pepen, xch'a'ub avuch'omo', muk' lek xpajub avuch'omo'. Ja' li' toe k'elil me xavak'ik venta te li' toe, me lajak'betik o me layilik jnanavetik jtataveltik te ta jpasik muk' lek ta jpasike, ja' jech ti yalbekutik k'uyes lek, k'uyes muk' lek, ja' jech ta jchantik tale. Le' xal xbat ba sa' nichimetik xchi'uk pik'ok'etik. Te ja' bu, ja', la kak'tik venta oy jun sts'ukal ja', mu kaltik te ja'. Te ja', mu k'usi te ja' bu sta te ya'lel te stunik yu'un sve'ike. Kak'tik venta le ye ma'uk acento ta kaxlan k'op, jun sts'ukal, ja' no ke bat ku'un ch'in jutuk ta ak'ole, jich to ba jchapitik amuk'batuk ta ak'ol, ak'batuk ono bu te xch'ak te jun xa yan y yane yu'un xvinak k'uyes te ta xkaltike. Ts'akal ye xjot jun xa tz'e. La kak'tik venta te bu laj jcholanboxuk ta amtel volje, oy je'uk, oy tze xchi'uk oy tz'e. Ja' xba kaltik tz'a, tz'e, tz'i, tz'o, tz'u. Ba kaltik je'uk tza', tze', tzi', tzo', tzu'. Ja' ba kaltik el, ba jchantik el, oy je'uk tza', tze', tzi', tzo', tzu'. Ja' ba jchantik el, me la kaltik el, xkaltik el, xkom ta joltik, jechuk ban ba ts'ibajesikutike, ba jchantik el k'uxchi ba batel. Lek. Ts'akal te la stae xkoti ta sba te nichime. Xchi'uk xich'el ta xchibal yok. Yu'un ta xich'el te ta snae. Ja' jech k'uxchi xvilvun, le ye ta jk'anaxuk elik lek je'uk. Le ye mu k'och ku'un k'uxi ba jch'aktike, li'e xikch'ak el. Xvilvun el, me la kak'tik tsobol stekele ba yal xvilvunel. Te mu xixtabel sam. Me la kak'betik jun xi ch'akobil li'e xvilvun ta jch'aktik, xvilvun el. Oy sjam, me la jtsobetike mu'yuk sjam. Xvilvun el, bunikon, bunikon, xvilvun el ip xa. Oy junatik xalik ip xa noxtok. Ja' skoj xkaltik te te oy ta jtuntik te no'oxe, li'e ip xa noxtok, oy ta jtuntik ox, oy ta jtuntik no'ox. Oy xalik ip xa noxtok, jo'on la kak' xvilvun el ip xa. Bak'in xk'ote skotol xchi'iltak, jechuk le'e kak'tik venta xchi'iltak, le'e ko'ol xbat, tsobol xbat. Xchi'iltak xnichimaj yo'nik. Le ye mu jna' me xatunik. Le ye oy ka'yoj li ta jnanaveltik jtataveltik te xalik: A, lek xnichimaj stsek xchil. K'an xalik ke lek p'ij te k'uyes te slapoj ele. Ta yasikil osiltike xalik xnichimaj, epal te sp'ijilale. Ja' skoj ta jtuntijuk li'e yu'un ta jchantik, ta kak'tik ta ilel k'uytik k'opojkutik li'e, spas jtuntik je'uk li'e to yu'un ta xkaltik li'e, me ta jk'an xkaltik lek k'on p'ij. Jechuk ja' xtunik o spas jtuntijuk li'e. Ja' skoj la kaltik xnichimaj yo'nik. Li'e xich' jun yo'nik. Li'e xkaltik oy glotal yo'n. Oy xalik yo'onton, oy xkaltik ono yo'nik. K'u cha'al, k'u cha'al, le'e xbat jun sts'ukal. K'u cha'al te yul xa te sve'elike. Ja' jech k'uxchi nakalik te xuxetike. P'ij yo'nik no'ox. La kaltik no'ox, k'u cha'al o xkaltik no'o, xkaltik no'ox. Lek avile ni komuk'utik li'e, la kavoxik ta ilel jute k'uxix ta pasel te lo'il k'ope. Lek la vilik, ta jna'boxuk jbi Rosa Cecilia Jiménez de la Torre. Me ta k'an xachanik jute xa spas xak'oponinik, xa spas xak'oponinik, li' to k'axik komuk'utike. Vokol avalik, ta jmaloxik ok'o. Consejo Estatal para las Culturas y las Artes, Gobierno de Chiapas.